Фӕсивӕдон форум Город, зӕгъгӕ, йӕ тӕмӕны бацыд Цӕгат Ирыстоны дӕр. Тӕмисчъы санаторийы ӕрӕмбырд сты республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Фондз боны сӕ ахуыр кӕндзысты амалхъомдзинады сусӕгдзинӕдтыл. Зонындзинӕдтӕ нӕ бавгъау кӕндзысты къабазы хуыздӕр специалисттӕ. Уыдзӕн дзы уазджытӕ Мӕскуыйӕ дӕр. Форум фыццаг бон цы мадзӕлттӕ арӕзт ӕрцыд, уый федта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Дӕттӕм сын ныхасы бар. Дзгойты Марианӕ цал форумы архайдта, уый ӕнцон банымайӕн нӕу. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ алы хатт дӕр фӕфӕнды исты ногдзинӕдтӕ базонын. Ис ӕм йӕхи хъуыдытӕ ӕмӕ сӕ сыххӕст кӕнынмӕ тырны. Уый тыххӕй сси форум «Городы архайӕг». Конкурс Уӕрӕсейы бархионмӕ бацӕттӕ кодта проект. Ныфс дары, ам ын кӕй баххуыс кӕндзысты, ууыл. Ам нӕ ахуыр кӕндзысты тренингтӕ, тренингтӕ ӕмӕ проект фыссын куыд хъӕуы, ёй. Мӕхицӕн дӕр и проект цӕг кӕронмӕ арызт нӕу. Мӕ зӕрдӕ дарын ӕмӕ мын ам феххуыс кӕндзысты ӕмӕ мӕ проект кӕронмӕ ныффысдзӕн. Мӕ иннӕ аз бавдисдзӕн Уӕрӕсейы конкурсы «Доброволец России». Форум «Город» нӕ республикӕйы ӕртыккаг хатт арӕзт ӕрцыд. Азӕй-азмӕ уӕрӕхдӕр кӕны, йӕ программӕ та цымыдисагдӕр. Фондз боны йӕ архайджытӕ ахуыр кӕндзысты къорды кусыныл. Скӕндзысты сын дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, квестытӕ, разамонджыты курсытӕ ӕмӕ кадджын уазджытимӕ фембӕлдтытӕ. Ацы программӕйыл бакуыстой мӕскуыйаг специалисттӕ. Уый фӕдыл сӕхӕдӕг ӕрцыдысты Тӕмисчъы улӕфӕн базӕмӕ. Это специальный разработанный алгоритм действий. Уый у сӕрмагонд ахуыр. Практикӕйы сӕхӕдӕг кӕсынц ныртӕккӕ фӕсивӕды цы фарстатӕ тыхсын кӕнынц, уыдонмӕ. Уыимӕ ма сӕ регионы райхалинаг фарстатӕм. Хъуамӕ сыл бакусой ӕмӕ сын сӕхӕдӕг дзуӕппытӕ ссарой. Студентты ӕргом социалон ӕмархайдмӕ раздахын фӕсивӕды комитеты сӕйраг хӕстӕй иу у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнтыстджынӕй йӕ ӕххӕст кӕнынц. Азӕй-азмӕ куыд раззагдӕр фӕсивӕды нымӕц, афтӕ ног цымыдисаг проектты бӕрц дӕр рӕзы, ӕххуыс дӕр сын кӕнынц. У нас традиционно принимают участие в форуме люди, которые... На форумы архайынц хъӕппӕрисджын фӕсивӕд. Фӕнды сӕ архайын, исты кусын. Стӕй комитеты кусджытимӕ ӕмархайд кӕнын райдайынц республикӕйы органтимӕ дӕр. Форумы фыццаг бон архайджытӕ кӕрӕдзиимӕ базонгӕ сты, аныхас кодтой эксперттимӕ дӕр. Сарӕзтой сын дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, бакастысты лекцитӕ. Тренерты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуыртӕ уыдзысты цымыдисаг, архайджытӕн та уӕгъд рӕстӕг дӕр нӕ уыдзӕн. Сӕ хуыздӕртӕн фадат фӕзындзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон форумы бацархайынӕн. Гога Тамара, Джиголаты Каринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.